Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini, saya akan menjelaskan tentang cara memilih perkutut yang berkualitas bagus. Dan jangan lupa subscribe, aktifkan lonceng notifikasinya, like, komen video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya. Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya, ambil ulasan yang baik, buang ulasan yang tidak baik atau yang jelek. Jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini. Semoga saja bermanfaat untuk Anda semua. Cara memilih atau mempelajari suara perkutut untuk burung kualitas yang bagus. Mempelajari suara burung perkutut merupakan hal yang sangat penting bagi Anda. Jika ingin mendapatkan burung perkutut yang berkualitas bagus, tentu saja perkutut berkualitas bagus ini diharapkan dapat menyenangkan majikannya atau pemiliknya dan menjadi uh, juara di berbagai arena lomba, ataupun uh, baik saat latihan bersama, latber, tingkat regional, skala nasional, maupun uh, uh, skala. Besar walaupun tingkat nasional eh, jauh lebih sulit untuk diraihnya, tapi kita bisa melombakan dulu di arena latber terlebih dahulu. Jika Anda sudah paham beberapa jenis suara perkutut, Anda tidak mudah tertipu dan dapat membedakan suara perkutut yang bagus dan tidaknya. Walaupun secara fisik belum tentu suara sesu sesuai dengan yang diinginkan atau ke kenyataannya. Bagi kung Mania pemula tentu hal ini tidak mudah. Membedakan uh, suara perkutut yang berkualitas bagus dilakukan karena uh, perlu pembelajaran terlebih dahulu. Suara perkutut yang berkualitas agar mampu membedakan suara perkutut yang bagus dan tidaknya. Perkutut yang rajin bunyi dengan manggung dengan baik hanya perkutut jantan. Di alam bebas, suara perkutut jantan diperdengarkan untuk memikat calon pasangannya atau betinanya. Jadi, bakalan yang akan dipilih dan dipelihara sebagai burung anggungan, atau penyanyi, atau burung lomba harus perkutut jantan. Sementara itu, tidak memungkinkan perkutut betina juga ada juga yang memiliki suara yang bagus. Bagi yang ingin memelihara perkutut, sebagai kelangenan, ataupun sebagai uh, hobi, ataupun sebagai... Lomba bisa memilih perkutut jantan atau perkutut betina. Berikut ciri-ciri suara perkutut jantan yang baik: ini perlu digarisbawahi. Ciri-ciri suara perkutut jantan yang baik: satu, perkutut dianggap bagus jika memiliki ketiga bagian suara depan, suara tengah, dan suara belakang atau suara ujung. Yang kedua, usahakan pilih perkutut yang memiliki volume, suara besar, atau cowok dengan irama yang renggang-renggang atau slow yang ketiga suaranya stabil dan dasar, dasar suaranya bagus tidak fals dasar suara yang bagus itu jernih dan tidak mendem atau tidak uh, mendem atau ke dalam ketukan double satu setengah atau double plus misalnya plau ketekung kete, kete, bisa menjadi contoh klau ketetetekung ke perkutut pada dasarnya memiliki empat ketukan suku kata suara yang disebut pakem suara Perkutut eh, yaitu klau ketekung empat ketukan tersebut dibagi menjadi tiga bagian yaitu suara depan suara tengah dan suara belakang atau ujung klau adalah ketukan suara depan selain klau ada kleo dan kliu juga berupa suara depan. Akhiran au, Eo, dan eu, dan iu menunjukkan volume. Au disebut kelas A karena menghasilkan volume suara yang besar. Eu disebut kelas B dengan suara yang dihasilkan sedang atau menengah. Dan lu disebut uh, kelas C karena suara yang dihasilkan kecil melengking. Sementara itu, Kete adalah ketukan suara tengah, ketek. Bisa orang Jawa menyebutnya ketek. Ketek adalah ketukan suara tengah dan kung adalah ketukan suara ujung. Suara tengah merupakan penentu jumlah ketukan saat perkutut bersuara tersebut. Contoh klau ketek ke kung. Klau ke ke kung atau klau ke te te kung. Klau ketekung perkutut tersebut memiliki lima ketukan atau satu tengah uh, atau sari untuk lebih jelas berikut ini pen penamaan atau istilah untuk menyebut ketukan atau suara burung perkutut ketuk ketukan untuk suara burung perkutut Satu Klau ketekung disebut engkel Jadi kalau bunyi Klau ketekung disebut engkel terdiri dari empat ketukan Klau ketekung itu engkel terus yang kedua ada pula klau ketetekung atau klau ketetekung, klau ketetekung klau ketetekung klau ketetekung disebut satu setengah atau sari terdiri dari lima ketukan disebut sari atau lima ketukan klau ketetekung yang ketiga ada klau ketetekung disebut double terdiri dari enam ketukan klau ketek ketekung. Jadi kalau bunyi klau ketek ketekung, klau ketek ketekung, klau ketek ketekung itu contohnya begitu. Itu disebut uh, double terdiri dari enam ketukan. Ada pula kete ketek ketekung disebut double plus terdiri dari tujuh ketukan. Klawu ketek ketekung kan tujuh ketukan itu klau kata kata tekung, klau kata kata tekung, klau kata kata tekung, tuh disebut double plus terdiri dari tujuh ketukan ada-ada juga uh, klau kata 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 kung disebut triple terdiri dari delapan ketukan klau kata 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 kung dari Terdiri dari delapan ketukan Disebut triple Klau kata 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 kum Klau kata kata kum Klau kata kata Disebut triple itu Terdiri dari delapan ketukan Dan ada, ada lagi Klau kata kata Dan seterusnya disebut triple plus jadi udah triple plus lebih panjang suara depan atau angkatan dari suara ujung kung pada umumnya akan mengalami perubahan saat menjadi dewasa untuk perkutut bangkok bahkan perubahan ada yang drastis angkatan merupakan istilah atau kebiasaan para kung mania untuk menyebut satu tarikan nafas untuk mengeluarkan suara depan contohnya Klau ada Klau ada Cleo ada Wow ada Wea ada How dan Hell sementara itu Kung adalah suara ujung dari perkutut dari ujungnya Kung secara umum kita bisa memilih suara depan dan ujung yang panjang jadi suara pilihlah suara depannya yang panjang ujungnya juga panjang yang berkualitas bagus Di itulah ada uh, saya sebutkan lagi ketukan-ketukan suara burung perkutut semoga saja bermanfaat tapi tetap diingat ambil sisi positifnya buang sisi negatifnya jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini uh, tetap salam Rahayu salam kongmania dari Sabang sampai Merauke okay. jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini karena saya juga masih belajar yang kesatu ada Klau ketekung disebut engkel terdiri dari empat ketukan. Yang kedua ada klau ketekung disebut satu setengah atau sari terdiri dari lima ketukan. Ada pula klau ketekung disebut dobel terdiri dari enam ketukan. Klau ketekung disebut dobel terdiri dari enam ketukan. Ada pula Klau kete tekung disebut double plus terdiri dari tujuh ketukan. Klau kete tekung. Klau kete tekung disebut double plus terdiri dari tujuh ketukan. Ada pula bersuara Klau kete ketekung disebut triple terdiri dari delapan ketukan. Klau kata ketekung klau ke tekung disebut triple terdiri dari delapan ketukan. Jadi yang terdiri uh, yang disebut triple terdiri dari delapan ketukan. Uh, klau ke tekung itu disebut triple terdiri dari delapan ketukan. Dan ada pula klau kata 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 Jadi lebih panjang lagi lauket ketek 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 kung dan seterusnya disebut triple plus demikian ulasan-ulasan dari saya semoga saja bermanfaat untuk anda semua kumania dari cabang-cabang Merauke ambil sisi positifnya buang sisi negatifnya jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini Salam Rahayu salam mania dari cabang sampai Merauke salam persahabatan salam silaturahmi salam sukses selalu untuk anda semua Jangan lupa subscribe, aktifkan lonceng notifikasinya, like, komen, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya. Semoga saja bermanfaat untuk Anda semua. Uh, dan mari berbagi tip-tip ulasan-ulasan, komen di bawah ini uh, untuk saling berbagi ilmu, uh, saling berbagi ulasan. Uh, monggo ditambah, ditambahi rekan-rekan maupun sedulur-sedulur, kongmania. Ditambahi bila ada salah kata, atau salah penjabaran, atau salah tip dari saya ini, monggo ditambahi di komen di bawah ini. Dan tak lupa saya ucapkan, Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.